To ja sobie jeden wezmę Niemca, tak. Kurde, nie, ja będę do was bił, bo wy macie te czerwone nad głową, no. No jak wy? Dawid ma tylko, bo taki... Nie, Patty ma teraz czerwone nad głową. Piszą mi, że przeszedłem test na Stormtroopera. Mogę w Battlefronta grać. Bo nic nie trafiłem. Czy tu jest w tej grze Revolution prawdziwe? No jest, całe domki się niszczą. Tak jak na żadnej mapie w sumie wcześniej. Kurwa. Aha, bo to jest pod piątką pistolet. O Boże, ciemność! Ja mam pod jakimś Q zmiany? Nie, masz tam róże komend. Pop wykręcony, bo to jest FOW profesjonalnego gracza Battlefield. Ja się jesteś kurde w graczem. Powiedz mi, czy w ogóle w tych czasach samoloty miały takie koła? Ty! Czemu Nie, ja nie tam miały, bez kurde, ubrań wiesz. siedzę? Nie było samolotów wtedy jeszcze. Widzę w środku, że typ na goło siedzi, nie? Jak nic. Ty, chyba ci się wydaje. No Ekshibicjonista. chyba stary mi się nie wydaje. Chyba Dobra, sam powiem gdzie ci to. lecimy? Widzę, że Słuchajcie, typ jest to koło. lecimy na tą tamę tutaj. To jest Na dobry tamę. lucik. O. Dobra, na Dobrze. tamy lecimy. Tylko my musimy nad Plutonem, bo nie dolecimy inaczej. Dawidek, nad ty Plutonem. ubierz się, bo się przeziębisz jak będziesz skakał. I ja już wilka złapałem w sisiora. No właśnie widzę, kurde. Ale tam Ale ktoś mi jeszcze przebiało. głębiej też ma, kurde, gołe nogi. To jest nie tak. Gdzie ta tama? Bo żeś coś zaznaczył. Gdzie mam... No Nie, dalej, nie. jeszcze Już nie. mam skakać? Nie! No jak Uwaga. nie? Już No za przelatujemy. chwilę. No, 3, No to już. 2, 1, go. I through. Spróbujcie, jak najbardziej w kierunku tej Kurde, tamy. który, ja chciałem zobaczyć, Nie, który to jest znaczy fiksor. my nie dolecimy na pewno, ale żeby jak najbliżej tam być. No to ja lecę. Jak Superman. A my czepię. Na te To czerwone był Ansel. stodoły, o, ja No tu zaznaczyłem chyba je Ansel teraz. nie działa A w te. tym trybie. Teraz wyłączyłem postprocesy i tak dalej, więc wiecie. Inni też tam lecą. Teraz się będzie działo. Na dwóch Też- My przynajmniej. tam Nie, dolecimy. słuchajcie, my dolecimy na tamę, spokojnie. No to co kłamiesz? A tam na tej tamie jest coś do zlutowania? No właśnie, bo ona wygląda jak z kamień i droga. Kurwa, to nie jest tama. A, to jest droga. Dawidek, No. dobra, to ja lecę na ryby, bo tu widzę Nie, taki tu jest domek na dobrze, ryby. tu jest dobrze, nie, tu jest JD. Czekaj. Zajebiście tu jest, tylko że nic nie mam, mewa mnie prawie Jest trafiła. samochód. No i po dwóch stronach wrogowie wylądowali tej drogi, to nie wiem czy tak dobrze. A, o kurwa, przepraszam, że tak powiedziałem. Jasiu, jak tyś wpadł do budynku? Nie wiem. Dobra, Mordora coś tam musi zebrać, bo inaczej No, tu widzę. to my są w D. Dobra, to jest jeszcze tak, Kubelwagen, go wsiadajka i wszyscy jedziemy po prostu na miejsce, gdzie inni nie dolecieli. No, to No, ja czekajcie. w Kuberwagen, kurde, wsiadam. No nie przejdźmy. No, dawać. Dajesz! Czemu nie chcę wejść? O, Kurde. Dobra, ja... Zio. Kto jest murzynem po mojej prawej, Patty? Ja jestem No. za kierowcą, za karabinem. Ja jestem chyba tu jedyna czarna. Jesteś jedynym murzynem. E. Chcieli zaś trzech białych na jednego murzyna, zaś rasizm. No ale Koreo. siedzi z nami w samochodzie, więc jak wybuchnie to A, razem z nami. No tak, to w sumie sprawiedliwie. Tutaj? Lutowanko tutaj. Lutowanko. Nie wiem, ja tu mam zbyt złożoną grafikę, wiecie, mój mózg jak na to patrzę, Ja to nie wie zrobiłem gdzie na patrzeć. średnie, bo ja ci powiem... A to ultra- zlutowane jest. Ej, tu jest zajebisty pojazd opancerzony, taki A ja duży. aż saperkę znalazłem. I plecak. To ci się wydaje, że jest zlutowany, Ale wiesz? tu jest średni plecak na górze. No, czyli jednak ja tam nie Jest, idę, jest, bo ja wychodzi mam tu. nóż. Ja mam nóż, szkoda, że nie mam pistoletu. Kuźwa, no. Tu gdzie leżę, gościu w budyneczku. Ciężko, ciężko. Koleś na górze był. Słyszę typa. Idzie Chyba do was. Idzie, zabijcie go! Kuźwa, no. Mikkel za wszelką cenę chciał mnie podnieść. Ja na razie- To ja cię chciałem podnieść. Albo ty. Ja, Myślałem, co ja że mam chłopaki mu osłaniają, wyrostek czuję. operować tym nożem? Ja go idę tym nożem zabić, tego typa, idę się czołgać. Że ja muszę coś znaleźć, no. Szedł do szopy. O. Ty, ale tego się nie spodziewałem, Nie zabił, nie? nie. Tam Jeden Mordora leży. jak powaliła. Idę, patrz. Ale już idę, nie ma, idę, mamo. Idę. Już prawie. Z noża Już. go. Kurde. Niklas, musisz... Kurwa, ty idziesz albo biegniesz? Czekaj. Nie udawaj. O, lotniski. Dobijaj go, tak jest. Nie bierzemy jeńców, Ale wiesz? tam babę ci chciał zabić, weź go wyjaśnij.
Ty, ale to na pewno twoja była jakaś taka... nie, Osmolona. Ale tu powypadało rzeczy. Ale zostaw Wow. mi coś, bo ja nie mam nic. No wiesz. Ty no, ale zabiliście wszystkich? No 2 No przynajmniej. 2 na Dwóch, pewno. 4. Może tu Ktoś nie było kaszlnął. aż tylu. Kto kaszlnął? No ktoś kaszlał, jakiś facet. Może w środku jest. Ja nic nie słyszałem. Ja słyszę takie... Niklas wszedł przez okno, żeby Halo? nikt nie słyszał. To cała gierka na obserwatorze. No co zrobię, no. Chciałem Dawidkowi pomóc, myślałem, że tam Niklaus z Mordorą osłaniają, a jak nas zabili, to Tak, się okazało, że nikogo osłaniałem Nie ma nożem. mammo. nie ma. Tu Zawsze tak się Paty, kończy. tu leży amunicja jeszcze. I mały No to jak plecak. padliśmy na początku, to jedźcie tam na pałę tym wagenem i zobaczymy. No to Paty, Tu chodź, weź- jedziemy. O, jaki fajny pojazd. O, to były, tym byśmy jechali, to byśmy byli królami Ej, mapy. ale nie jedziemy jak. No wiem, że nie jedziemy. A Mordora niech wsiądzie na to działko na górze. No, No, Paty. wygląda No, epicko. ale głowę tak fajnie, hełm ściągnij. Siup. Ale to wolne. Jest. Ja. Jadą. Jadą. Die fahren. To obracać nie da. Mordora, ty cię możesz kręcić dookoła w tym? No. Kurde, szkoda, że spectate nie działa, tylko widać do przodu. No, tu jeszcze jedno jest. No. Jedziemy w Tak poszukiwaniu było akcji. na wojnie, tak właśnie wyglądała wojna. Parszywa 12, tylko że 2. Nie było, kurde, tych karuzel. Nie było wesołych miasteczek, tak właśnie była wojna. To była jedyna zabawa. Jedyna rozrywka, kręcić się na Dokładnie. KM-ie. Paty, widzisz tam coś? Niklausa, dlatego mam spectate. Mordora, pokręć się teraz. No i widzisz, Marek obciągarek, kurde, banik dla Ej, jedźcie ciebie tu na w prawo do 24 góry. godziny. Niklaus. Tylko niech mi się przesunie do góry, żeby Jak mi chcecie nie- akcji szybkiej, to tu w lewo sobie gdzieś tam skręć i jest taka górka od razu, zobaczysz takie wzniesienie. To widzisz tam balon No, jest? no. To tam ktoś chyba był, bo widziałem, że ktoś tam puszczał. Balon, ty jest balon, to jest Tak to jest. sterowiec. Jezus, Gada na sterowiec, czacie. no. Albo To jest sterowiec, no. Jak sterowiec, jak się nim nie da sterować? Patrzcie, zima się Nie zrobiła, da się sterowcem. No, jak może być sterowiec bez sterowania? To zwykły balon jest. bo wtedy jeszcze nie było ze sterowaniem. Ty, a samoloty to właśnie tak przecinały to skrzydłem, nie? Żeby Tak. punkty dostać. I co, jest tu ktoś? Nie ma No, nikogo. słyszycie go? Jest! No, przecież jest. Szkoda, że nie widzę tego. Ty, Dawidek, umiesz obracać kamerą? Dobra, Paty, ja wysiadam i akcja. Nie, na Niklausa akcja. Jezus, jak ryknął. Kurwa, jak to tam. Jezu, jak Żeście ludzie. od razu- Niklaus dobija tylko. Jak wpadł. Widziałeś Niklausa, jaki on ma w ogóle ten koordynację ruchu? Ja widziałem, jaki Każdy myśl. jego Koordynacja mięsień rusza się oko ręka. w kierunku. Męczennik, kurde. Czy wy O. też macie pod światło te taki fioletowy i zielony pasek? Tak, Też mam Cały ciągle mi czas. to się świeci taki. Bo ja nie oni, wiem. może to był ich zamysł, ale to wkurza bardziej niż dodaje uroku. no. No nie, no to, ale to nie tam opcja, po opcjach się to powinno wyłączyć. To nie jest jakaś flara czy coś, gdzie to jest? Jakiś- Flara, Znaczy, od blenda, tego nie wiem, osobnej co to jest. opcji nie ma żadnej. Filmowe Dobra, ziarno, Paty, nie. dalej trzeba nie ma jechać. od tego osobnej? Nie ma. E, Przejmiemy sobie B. jesteś pewien, Niklaus? Albo Niklaus pewnie już wszystko na low. A to wy stójcie, Nie bo no, ja zaraz wam mam zleci wszystko na paczka, ultra nie? akurat. Gdzie leci faczka? Patrz i teraz, Ja teraz sobie idę oni, je bo zlutować. jest takich punktów jak ten są 3, nie? W strefie. I oni teraz to przejmą do końca, tak jak w normalnym trybie i patrz teraz w niebo, Niklaus, wyjdź może z auta. Albo ktoś strzela. Strzelają! No, nalot. A, dobra. O, Nie, Dobra, to leży. nie nalot, to nie nalot. Jeden jest Po ubity lewej go mocno. masz jakoś gdzieś, Niklaus. Nie wiem, czy po lewej. Ale dobra, ja nic nie mówię, bo tu te dźwięki są jakieś lewe. No nie, Mordorga miała tam po prawej, na skałach u góry był. Ja uciekam do O, środka. tam. A go ktoś inny zabił. A nie masz przypadkiem na dole też kolesia, nie miałeś? No, całkiem możliwe. Szkoda, że nie wybiegłeś? mogę zamknąć drzwi. A ja też nie mogę zamknąć drzwi. A co to Zepsuły takie się. czerwone? Dobra. A to jest flara. flara od nalotu. Mordora, chyba ci głowa O kurwa, wystaje. to jest V1. O, Paty, uciekamy. Uciekajcie. O nie! Wow! Dajesz. Nie uciekniecie już, to jest nic. Wow! Oczywiście Podnieś we się, mnie! Mordora przeżyła, tylko kto puścił ten, bo na pewno nie ten typ, którego zabiłeś, bo on tam Ktoś biegł. puścił Bonczura. Ja uciekam tutaj. Bonczura, kurde, puścił. Ja się leczę. Lecz się, Paty, lecz się. A masz jakieś heale jeszcze? Bo ja... Typy.
granaty. Nie ma granatów. Nie mam granatów. Raszuj. O, Patty, nie ma co. Ej, my z trzeciej osoby możemy ci podpowiadać, widzimy więcej. Ale do Jeden kogo i strzela? O, jak Do go stanu. potargało. I teraz jak przeładujesz, pat, tutaj, o. U góry. Uciekł. Pobieg. Dalej, o, widzisz go? Jak... Dobra, ale oni do kogoś strzelali, więc się odwróć i zobacz do kogo. Może to Mordory. Patty chcieli. Nie no, oni zginęli Nie, oni od do razu. góry gdzieś strzelali. A, do góry. Kurde, mieliśmy zginąć, no za dobrze nam idzie. Nie no, to teraz już grajcie, Nie, już no macie teraz to już ten- musisz grać. No ja chciałem pokazać graczom, jak ta gra wygląda i tu widzę Dobrze, to my wam eksperta. wszystko A tu pokażemy. ekspertów Widzę pokazujesz. fachowca, nie? Co tutaj? Ale te lutowanie mi się nie podoba, bo dużo bardzo wypada tych jest- przedmiotów i się A nakładają na niektóre siebie. wpadają w tekstury i nie Tak, podniesiesz ich, bo nie masz E. No tak średnio. Dobra, a Niklaus, a ty tak dobrze grasz, nie? Tak dużo robisz flagów. No wiem. Powiedz, masz- jaką Nikos, masz kartę przed graficzną? tobą, widzisz? Leży Mam kartę jeden. graficzną produkcji Nikos, Paweł, po Nvidiowej I do przodu, tu do przodu i RTX go dobijesz, i do góry. 2080 Ti I go dobij tutaj, oczywiście. uważaj. To jest niesamowite, Niklaus. No i to ci daje tu super FPS i zwycięstwo, tak? Ładnie. Masz pod sobą typa? No się strzelał. Jezu, ile ty... O kurwa! Na noże! O patrz! Nerka wycięta! I jeszcze tego, pa! Leży. Góry, Mordora jeszcze. Wszystkich. Jezu, nie wierzę, ale nasz team dobrze gra. No ale dobrze my dowodzimy, nie? Świetnie, Dobrze, jesteście no i karty najlepszymi graficzne wszyscy kapitanami. mają dobre, więc jest dobrze. Leczonko, ja potrzebuję leczonka. Wy się wymieńcie, bo Niklaus ma leczenie, a Mordora ma płytki. Weźcie sobie, wyrzućcie pod nogi. Ale Na tu... Mordora już nie... No masz płytkę, dobra. A co tu leży? Tu jest pancerz tego. Poziomu 3, Patty, jak chcesz to sobie weź. To sobie wezmę. O ciul, to 150 będziemy śmiała. To jest Jest będzie tu z nie tego chcę. battle, Czekajcie, żeby mi się było broń fajne. Gdzie to leży? Tu czerwone, tu. No nie, tu, ten tu, destruction jest fajny tutaj, że można wysadzić A nie, to budynek. plecak jest 3, a pancerz jest... No, drugi poziom tutaj. Nie? Co Ale myślicie o tym, też, że to jest ale to też nie jest destruction? tak, że jak ty komuś dupniesz i mu dach na łeb spadnie, to umiera. On mu zadaje No obrażenia, nie, wiesz, to ale nie jest dużo instant obrażeń. kill, nie? No dobra, ale możesz rozwalić ścianę, jak Tak, ktoś siedzi w albo na środku, a przykład w ktoś PUBG nie możesz. kampi, jesteś pewien, to z Panzerfausta mu rozwalasz ścianę i wchodzisz z tego boku. I No to i jest to mi właśnie się też podoba fajne, i tak ma że nie ma takiego kampienia, tylko musisz Chociaż w się tej liczyć, walce tutaj, jak ja rzuciłem ten C4 takie, Ja nam wiesz, na Patty tym, środek na zaznaczę. patyku, to nie wysadziło się tego. Czekaj, ja wiedzieć, zmieniam co jest. broń, bo... Ale jest. Panzerfausta, czy ten taki granatnik jakby w pistolecie? Ten taki, nie, taki jakby Kurde. na las, Kurde, na to jest lasce, tak dynamit tutaj na źle lasce. zrobione. No Aha. to się nakłada i I nie nie wiadomo wysadziło co ściany. tu brać. I on to wymienia na gorsze. A powiedz I- mi, Niklaus, ty masz tą broń taką różową z 3 takimi tymi, No to jest, bo masz że ona 3, jest lepsza? masz 3 poziomy. Zielony, średni niebieski i najlepszy taki czerwony właśnie. Okej. Jest ta jakiś druga tu broń to jest SMG? niebieski czy zielony, bo nie widzę Seledyn to koloru. jest, kurde, nie wiem. Nie Ale wiadomo. chodzi o to, Jasiu, że te Co, Patty? czerwone to wiadomo, że są rzadkie i one po prostu często mają ulepszenie w postaci albo optyki, albo zwiększonego magazynku. No celowniki I- mają lepsze I nie da przeważnie. się tego pomiędzy brońmi jakby, wiesz, przenosić po prostu. Dobra, wezmę To jest to. przyklejone do broni. No dobra, to uprastsza rzeczy, to spoko. Jeszcze zostało 18. To jest... Nie słuchaj Bąkola, dziś kampił w domku. Kurde, i A, kampił. zrobiłem 2 zwycięstwa, no. Tu się zima Panzerfaust nie skończyła. był w domek? Nie, były, na przykład ktoś ci zrobił nalot, ja się położyłem w piwnicy, kurde, bo mówię, tutaj to mi nie zada. I mi tak powoli zadawało obrażenia 10, że już strop się zwalił, pierwsze piętro, parter i już mnie zabiło, kurde. Stary. Bo liczyłem, że już, wiesz, przeżyję. Mikołaj, masz może jakieś ammo do rifla? Dużo? Czekaj, Patty. 18 przy życiu. Kurde, patrzcie, No, Niklaus czuję, 7 że wygracie zabitych, to. Mordora 4. No to byście pół serwera zabili. Dziękuję Tom bardzo za suba serdecznie. Wiedziałem, że A, taką dobrego grą, grania chyba. że takim stylem gry kogoś ujmę. Bardzo dziękuję i polecam się na przyszłość. Tak mi się wydaje właśnie. Ty powinieneś już teraz grać tylko i wyłącznie Battlefielda i to będzie twoja gra, taki główny content. No, widać, Nie, że co tu ja jest zrobiłem? skill battlefieldowy. Ale zobacz jak on jest ubrany, ładnie czapeczka, kurde, Ładnie moro. jest ubrany, nie jakiś tam, nie wiem, zresztą królicza głowa, jakieś tam skiny, nie wiadomo. No a patrz Tutaj- co on ma z tyłu, wiesz co? On niesie, bo on architekturę studiuje No, i on ma na Tam ma plecach projekty. tubę. On ma Tam projekt. projekty na zaliczenie. Tam, Tak. tam jest śruba, kurde, wkręcona i gwintowana normalnie i on to musiał Wszystko narysować. jest. A dostałem jakieś punkty 16 przy użyciu. Nie wiem, Jedzie samochód jakiś, słuchajcie się. Ja nic nie słyszę. to nie samochód, to To nie To jeszcze. wojna. Nie, coś jedzie. coś A może szumi. 75.
Jezu, Dawidek, ty masz chyba kurde cheatera ucha. Nie, niektóre rzeczy sobie Stara puściłem, ucho. niektóre przyciszyłem i tyle. Otwierają bunkier. Gdzie on jest Ktoś tutaj się na mapie? pipczy. No to właśnie bunkier bunkier z otwierają. No jedź czołgiem. tam do przodu, Niklaus, musisz przeatakować, najlepszą obroną jest atak. Nie stresuj mnie. Nie, wy teraz zbierajcie, czy Patty ma Panzerfausty, jakieś ma minę, ale to jest chuj. STG tu jest. Ej, O, dobra, ja wam coś o. teraz powiem, bo to co wy robicie, słuchajcie, połóżcie się, wyciepnijcie se, ty wyciepnij Patty mu jeden armor, a ty jej wyciepnij do leczenia, bo wy nie macie ani full, ani full. No to czekaj. Gdzie się powymieniać, no. A, tu się bierze ile się opuszcza. No to nie, wyrzuciłem to w Dwa końcu? razy Nie, prawy. nie wyrzuciłem. Zaraz prawym jak masz otwarte. No O, ale to dobra. wszystko teraz wyrzuciłem, a chciałem jeden. A ja mam full Ale do to wtedy leczenia. tam przeciągałeś tak jakby z lewą myszką, ale to już ciul. Łóżko A, leży. ja To łóżko muszę ma się doleczyć. destruction? Myślicie, Bo to jest że da z się je Ikei. rozwalić? Czekaj. Nie, się Czy rozwala. nie da no. się? Ja byś chyba wieloma strzałami też Ej! rozwalił. Nie wiem jak to, kurde. Niklaus, jak masz taba, No to daję, Otwierasz, zaznaczam sobie raz 2 prawym. i na tym, jak mam to teraz wywalić? No i nie wyrzucę zaznaczasz tego. 2 No, i wtedy jeszcze raz prawym. no dobra, teraz wyrzucił w dobre. końcu. To dobry skrót. To już nie trzeba Solizara mnie wyrzucić. Dobra, Patty, wzięłaś sobie to? Nie, bo Nie wzięłaś. To jest takie nieintuicyjne bardzo. No trochę brzmi O, nie Takiego sposobu jak Ja mam tutaj już jest, full tego. plecaka To to chodź. jeszcze nie Jeszcze. było w grach, więc tak dziwnie trochę. Go do kukurydzy. Ja... Czekajcie, ten budynek jest możliwość, żebyście byli. Jak wejdziecie do czerwonego, to jeszcze będziecie tutaj na skraju bezpieczni. No, oho. To właśnie do niego. Idę na górę. I do Zawsze w góry. stodołach były akcje, że żołnierze spali na W górze, stodole to a się przeszukiwali i zabijało sprawdzali, pająka czy w hancie. No, albo się na przykład... Jest Panzerfaust. To To bierz. weź. Albo w XCOMie na przykład w stodole też była Ja mam akcja, że się z obcymi weź, weź. strzelało. Albo Wasili sobie bzykał wieczorem tą Tanię, albo jak ona się nazywa, Tatiana, czy jak ona się nazywała ta. W No, wrogu bram to była Pytanie tania. dobre tutaj padło, czy da Tania. się drzewo ścinać? Mikołaj, weź tego Panzerfausta, bo ja mam tu jakiś grenade pistol i grenade rifle. No to już. To będę granatami rzucała ty tym. Niklaus, da się drzewo ścinać? I Można, budować domki? ale jak ścinać? Że Patty, setniesz biegną, drzewa, biegną później pod tym- nami. Wejdą tu zaraz. Uwaga, wbita. Jeden jest. Na dole chyba będzie jeszcze jeden. A, umieraj. Był Jest cień. pod- Jest na górze! O, nie ma już drzwi! Na dole jeszcze Mordora pod nim. A tu już ogień wpadł. Ale Dobra, a powalił mnie. Kuźwa. robisz go, podnosisz go. O Jezu, Aj, poza to jest- okno. Ajajaj, ajajaj. Ale byliście, kurde, dobrze szło. Ale nie? byliśmy najlepsi. Szczunia. To Póki co. było. Dobrze, że byliśmy z wami jednak. No to było tak, bez Tych tego, chwilach bez najważniejszych. tego by tego nie Dobra, było. czy Ej, Teraz, czekajcie, czy nie, ostatnia nie, wy runda nie jeszcze? klikajcie wyjdź, ale patrzcie, bo wyście kliknęli już wyjdź. Nie, No. Kto jest dowódcą? No to niech, Patty Ja jest jestem. dowódcą, No to ty z kliknij. drużyną. Dobra. Ja już kliknąłem, I to my już kliknięte akcept. było. No, Potem bez podstawy. No to ale to jak kliknę tu i wejdę z powrotem. Dobra to. działo Też nie się, wiem, jak no komentarze. to się działo fajnie, dużo. No to zróbcie to jeszcze. Jeszcze ja taką jedną grę bym zagrał taką, bo powiem wam, widzę, że tu jakimś w ogóle helikopterem latają, czy takie... No jest A to my helikopter. możemy, to ja nawet wiem gdzie jest helikopter, możemy lecieć. Jezu, to lećmy na helikopter, bo ja bym Tylko, chciał, że żebyśmy on przygodę jest mieli taki- helikopterem. Wiesz, on jest, tutaj pojazdy są celowo znerfione, że mają bardzo mało paliwa, nie? Żeby nosić karnistry. A druga sprawa, że ten helikopter wysoko się nie potrafi wznieść, tylko on ma ograniczony taki pułap, żeby też Bo to nie było, można wiesz, OP. tak, że zara wysoko. No to nie można właśnie, nie ty to może byś być. chciał odlecieć w kosmos i uciec z kręgu oka. Astronirem bym chciał odlecieć. To nie jest tak, trzeba usiąść w helikopterze spokojnie. A nie, że zaraz tego. Niemcy Ale- poparły Akta 2 w zamian za poparcie Francji w sprawie Nord Stream 2. Spoko. No i co A teraz? potem We The Revolution wchodzi i kurde No i po jest wszystkiemu. francusko-austriacka, kurde. Ludwik skazany z tą... No i co jak Marią nam jutro Antoniną. zamkną Twitcha i YouTube'a? I To co do roboty. będziecie robić? Ja będę wtedy tylko No to streamował... na Facebooka idę wtedy. Jezu.
wszyscy się przenosimy na jadwisko. I tam Wąziu i jego ekipa zrobią własny serwis streamingowy. Ja się tam zapisuję jako pierwszy, muszę do Jezu, Wązia i on napisać będzie jeszcze. streamował, a on to będzie przez Cypr streamował, albo przez jakieś inne Maltę. tam, przez Maltę. Stary, i będziemy mieli czat, za 5 zł sub każdy może kupić, to już w ogóle. Jezu, jakie to łącze by musiało być, żeby móc samemu zrobić taki stream? No jak to, jakie, no... 1 na 1. Jeden ogląda, jeden nie ogląda, no. Jak... To by musiało być oglądanko, że Jezu, by się... Ja myślę, że ludzie by stali na tych, na giełdach, by się wymieniali kasetami ze streamami. Jezu, a powiedz mi, a jak ten stream, jak stańczyli dymowiec i oni tam, kurde, to ten za A 200 więc zł, mamy najnowszych dymowców, kurde, na kasety. A tam, ale jak to, mamy dymowców 3, a było na razie dymowiec 2. O, nie gadaj stary, zobaczysz, a tam A wiesz, tam oni ruska biorą, impreza. a tam jacyś Rosjanie, kurde, i po rosyjsku, i to nie ta kaseta. Dobra, i gdzie chyba już skaczemy? nie ma. Ej, helikopter z tego co pamiętam był u góry, na farmie Hansena, ale my tam nie biegniemy. To możemy na lecieć, tu na. Lecimy. Na miasteczko. Lepsz. Moiko. Mojko to byś we Wrocławiu musiał. No ja bym tu się do S1 do światłowodu zaraz bym gadał z typami, żeby mnie tu podłączali do światłowodu. Ja bym taki serwer postawił. Go skakanko już. Już? Tak, bo wtedy to szybciej będziemy na dole. No, tak by było, mówię wam. Tak byśmy musieli zejść do podziemia z tymi streamami. Jeszcze będzie, że trzeba będzie. Jeszcze będzie, że trzeba będzie. Albo będziemy robić streamy w formie gifów takich długich. I... Ty no, ale to... Albo z Ja slajdów. daleko na Ukrainę nie mamy, żeby się przeprowadzić kawałeczek i wiesz, dalej se streamować. Nie wiem, czy to jest warte poświęcenie tego. No lepiej nie wiem, zobaczyć, wiesz czy co. ktoś ląduje z nami. No nie Twoje widzę marzenia, tego. na przykład Nikt. pisem marzy. Gdzie ten helikopter? No Już tu tyle nie ci. ma, bo helikopter jest poza A strefą. łódka pływa? Łódka No pływa. ta, ale ta chyba nie. Nie każda. Dobra, ja już mam kurde mini. Panzerfausta. Oj, co O się Jezu, mam chwalisz? minę Co się chwalisz? przeciwpiechotną miałem. Pomogę. Chyba zaraz podsadzę komuś. To napisali ci, że ci idzie Avermedia, czy nic nie pisali? No, niby idzie od 2 dni. A kto to ci taką awermidię wysyła? No on se, No, kurde, sklep Czemu mi ty w ogóle wysyła. tą awermidię wziąłeś, a nie jak człowiek kurde tego Elgato? Mam A czemu flarę. miałem wziąć Elgato? No bo awermidią zawsze był problem, a Elgato działa na tym japońskim takim tym Micromikon i on, no dobrze działa. Widzisz, trzeba by miło, to mogłeś to powiedzieć mi No. Ja to wcześniej. zawsze trzeba było- powtarzam, to trzeba bo było poznaję na to live menu wchodzić, Elgato. żeby Trzeba mi że- było nie. sprzedać Elgato. Tam mu było dać suba i napisać. Założycie grupę religijną, nie będą was ścigać. No, można by było. Ale to nie o to chodzi, bo to chodzi o to, że jeśli by doszło do tego, do czego ma dojść i czy by było tak jak mówią, no to co, to YouTube by po prostu nie było go w Europie, no bo nie byliby w stanie zweryfikować wszystkich No my filmów. byśmy jak w Korei, stary, my byśmy po prostu nielegalnie mieli dostępy. Wszystkich nas nie zamkniecie. Ale dobra, ale co, ale powiedz mi w czym, jaki jest problem, żebyś kurde VPN-a używał, żeby oglądać? Ale oglądać, a ty musisz nadawać. No dobra, nadawać, no to wiadomo, my mamy ciężej, mamy zarejestrowani, Ty, jesteśmy w chyba, Polsce, że oni tak? pozwolą wszystkim nadawać, ale oglądać nie będzie można z Europy i każdy będzie widz musiał VPN-a. No może by tak było. Cuda nie widy będą, zobaczysz. To nie przejdzie, stary, gdzie tam co. Dawidek nie pamięta świata bez YouTube'a. Stary, Myślę, ja że- pamiętam jak szli, kurde, i sprawdzali płyty wszystkie do piwnicy chowałem z Windowsem. Bo kurde, szli przez osiedle 2 tygodnie. Ale naprawdę szli. szli, bo to tak Na było, Ircu, wiesz, że to każdy na mówił, że... Ircu, stary, Aha, na wiesz jak Ircu, no, mówili, że no. na Ircu są już na ulicy na Knosały i wszyscy już, kurwa, co? To są 2 ulice ode mnie, stary, a wiesz, że to byli tacy jak my w sumie teraz, tacy, wiesz, 20-30-latkowie, ja miałem wtedy tam, kurde, paręnaście lat, więc oni z nas cisnęli bekę, a myśmy w to wierzyli, bo to było jeszcze wtedy wtedy się to splatało z tymi akcjami, że w telewizji nawet mówili, że tu zlikwidowano jakiś tam tu jakieś nielegalne gry, tu coś tam, nie? No i wiesz, młodych nie trzeba było dużo straszyć, nie? Ci starzy to tam cisnęli bekę, Ja, ale a czemu my ja tam... tylko 15? Aha, nie, bo... A my ukrywaliśmy tam, wiesz, na przykład, kurde, miałem skopiowane gry od kumpla Red Alert, nie? Tam kurwa, chowałem je w piwnicy.
O, ja pamiętam, matka Świetnie. przyszła z roboty No i bo ja nie mówi... wiedziałem jeszcze takich "O, rzeczy, komputery że na własny zabiera użytek policja". Se można, nie, że na przykład kopię se można zrobić tam, jak niekomercyjnie czy coś, nie? Ja tego nie wiedziałem, takich rzeczy. Tylko wiesz, nastraszyli, że nic nie można mieć, no to nic nie można mieć. No. Ja nie wiem, nie znam nikogo, komu by kompa zabrali. To chyba były zawsze Urban Legend. A może gdzieś tam w Warszawie, może łazili. nie wiem. Ja znam takiego, się Magical nazywa. Kompy zabierali, jak się drogówkę pobierało z neta. Ech. To? To wiadomo, tak. że polskich filmów nigdy się nie kradnie, bo to jest najgorzej. I to była akcja Polski taka się nie duża. kradnie i nie Dosyć, że ogląda gówniany nielegalnie, film bo to to jest jeszcze ten. najprościej cię znaleźć, stary. Ty, nie mogę wziąć amunicji, jestem za ciężki, czy o co chodzi? Może masz już... Nie, może plecaka nie masz i masz pełno. A to amunicja się dopełnia każdy rodzaj, tak? No. A to ja mam 61 tej, a 16 w magazynku. Ty, a tu jest taki jakby... Co to jest? Mam minę no mina przeciwpiechotna musi być, bo to trzeba rozsadzić. Widzisz? Napisał Lord Nikram, że on do dzisiaj ma skrzynkę na strychu od tej akcji, a mój kumpel płacze do dziś. No, a w Gorze pracował kumpel i laptopa do firmy wziął i akurat wtedy CBS weszło i jego prywatny laptop też wzięli. No to słabo. Trochę lipa. Trochę lipa, no. No ale co, No na dobra. Gdzie my idziemy, w którą stronę? Stary, miałem na prywatnym laptopie zdjęcia swojej córki i być jeszcze o pedofilię teraz w dzisiejszych czasach No, posądzili. to pedofilię Stary, to zawsze już- cię mogą. No to już wyobraź lecą, sobie, że... stary, równo. Że nagle mówią w gazecie, że to Dawidek tam kurde filmy znalezione u niego na jego komputerze, znany streamer kurde i filmy. No i jak byś się obronił? Ty byś powiedział, że nie ma, a oni by Ja powiedzieli, że bym się znaleźli. nie bronił, ja bym powiedział, proszę tylko mnie surowo nie karać. Kurde, Proszę to chyba o za najwyższy dużo się wymiar próbuje kary. revolution. Ja mówię, wierzę w rozsądek i sprawiedliwy wyrok. Oddaję się na łaskę Pana. Dożywocie. Dobra, ja Może chcę być i tutaj coś dożywocie, zabić, byle kurde. nie skończyć na szafocie. No. Elo. Już macie dymy, czy u was nie ma dymu i Tu mgły? idziemy, ja zaznaczyłem Jaki teraz na dym? niebieski punkt. Czyli jak gram na low, to nie będę miał dymu? Ale jakiego dymu? No tego, którego widzę wszędzie. A nie, to... A nie, czekajcie, bo my idziemy w Ten od ognia to jest zawsze. Dobra, idziemy na tory kolejowe, odwracamy się, słuchajcie, odwracamy się. Tiry na tory. I niebieski punkt na 160. Idziemy, chodźcie. Ale- Bo myśmy dobra, to już idę. się zagadali bardzo i myśmy poszli w A, dupę. bo dupczycie jakieś głupoty o To nie jest prehistorycznych RTX, czasach. ale jest ten, jest... Ja gram w 4K, nie, więc 4K to i tak. A, masz aż 4K, o, fajnie. No i A dostajesz jak masz zajoba kartę od LK, takiej to- rozdzielczości w końcu. To za dużo to też jest niezdrowo. No ale taki ma monitor, wiesz, że jak ja przestawię rozdzielczość, to będzie wszystko brzydko, się wiem. psuje. No to nie jest brzydko, wcale nie, to jest, to Ej, nie jest nieprawda, że jest słyszycie? brzydko. Znaczy jak jest Bunkier duży i monitor. Chodźcie, odbijamy bunkier. Problemem jest to, że po prostu mi się psuje cały komputer, wiesz, jak na przykład zmniejszę rozdzielczość, to zaczyna mnie słuchawki buczy. Co? Ale no nie pytaj, no z rzeczy, kurde, życie streamerskie to jest. Zaznaczyłem wam bunkier tam, idziemy ich porobić. Ale czy ktoś tu obserwował rolę? Ja mam, słuchajcie, macie pan Nie ma ja mam. rolnetki. Kurde, Ja mam też. dynamit, taki, Ja co się też rzuca, mam. Nawet mam dużo, 6. Miny przeciwpiechotne. Dobra. Nie, jak my na 3-4 ciągniemy pancerfaustami z 2-3, no to rozdupimy ten czołg. Ja Ale... mogę to ja- jeszcze rzucić grenade Ja pistol. rzucę też takim C4, rzucę. O kurde, dynamitem. przepraszam, że granat rzuciłem przez przypadek. Uciekać? No, prawie żeś mnie wysadził. Ej, czy macie Tak, też tak, że jakby FPS są wysokie, ale tak bardzo dziwnie się Też to klaskuje ta Mikołaj gra? to masz. Bardziej dziwnie co? Bardzo dziwnie ona tak, jakiś jest taki, a kurde, nie nie wiem chcę jak w to sumie nazwać, tego. szatering, Stuttering? nie, taki, no taki Stuttering? coś. No nie, a na jakim DirectX 11 czy na 12 Na jesteś? nie, na Ja na 11 mi właśnie ścinało, miałem takie dropy, a na 12 To super raczej płynnie podobno na śmiga 12 wszystko. gorzej działa u Ale niektórych masz osób, A u mnie- bardzo RTX-a źle. wyłączonego, tak? Nie, RTX-a mam wyłączonego. Ej, dobra, wyjechał. Wyjechał, pancerfausty do ręki. To czekajcie, ale nie nerwowo. Biegnie gościu, zaznaczyłem go. Nie nerwowo. Zaznaczam typa. Nie widzę. O kurde, tam dobra, ja do niego biegnę na blisko troszeczkę. Uważajcie To na coś czołg. buczy. Kaj ten czołg. Pancerfaust No mam. Go. Dostał ode mnie. A tu. Dostał. Dostał. Zginęli wszyscy. Je, Toż. super. Super. Dobrze. Typ jeszcze, prawo. Zaznaczam go. Jasiu, zabij go. To trzeba pressingiem. Dobra. Agresywnie. No i wszyscy, stary, 3 zginął Ja tu w coś czołgu. mam zbierać, jakieś specjalne Ło, rzeczy, czy ciu, to biletu. mi się nic nie mieści?
Wiesz co, w plecach pierwsze szukaj, czy ktoś ma duży A jak plecak. wygląda plecak? Jak plecak. Tak? No to chyba nikt nie ma. O, tu jest Panzerfaust, niech sobie ktoś weźmie. Wiesz, A bo co to jest widzieliście, jak nas strzykawka cztery żeśmy duża? wrócili. A to, że ja mogę kogoś podnieść Nie, od razu? to kogoś, ale to kogoś od razu... Nie wiem, czy go nie leczysz na full, Dobra. Pytam albo bunkier. podnosisz uleczonego. A my jestem myśmy go pewien. tym pancerfaustami tak zabili? Tak, no 3 żeśmy wydupili w niego. No. Akcja zorganizowana. Typu zamach. Kurde, czekajcie. A myślałam, że ktoś strzelił. Strzelił, Jasiu. Partyzant. Ja jeszcze próbuję... Tu jest medium O! armor, jak ktoś nie ma. Co to Nie było? mogę Co to było? armora podnieść, pełny zapas, ale czego? To masz, Bonkul, ty nie masz masz, pełny pełny Czemu ja go widocznie nie mam? plecak Jasiu, albo bo coś. nie możesz A. mieć więcej niż chyba 4 armory, nie wiem. A nie, bo ja go mam gdzieś w jakimś plecaku schowany. Tu leży tab medium rozwij gdzieś. sobie. Albo nie masz plecaka i nie możesz go już wziąć. Nie, ja go miałem po prostu gdzieś w plecaku, ale o kurde, coś tu leci w naszą stronę ogień. No, no leci. Uciekamy. Uciekamy. Run. Nie, ja miałem tylko ten plecak, ma jeszcze takie schowki w środku i tam gdzieś miałem. Słuchaj, no bo... Aha, O, to i tam teraz mam. jak tab sobie rozwiniesz, to nie masz tam na dole, na samym dole. Nigdzie. No już teraz się przełożyłem i założyłem sobie kurtkę. Dobra. Czemu nie nadaje w 8K bitrate? Bo wiem, że tam się coś kaszaniło później przy tym. Nie, jest coś takiego, że jak ja ustawiłem przy Wiedźminie 12 000, No, to po prostu przez chwilę ludzie mają jakby zajebistą żyleta obraz, że Full HD 12 000, natomiast po jakichś 10 minutach jak ktoś odświeży albo nowy wejdzie, to jakby No Twitch dobra, ale to wykrywa 8000 może? i daje ci tylko 720. Jakby to nic ci nic nie daje, że masz 12 000. no ale 8000 nie mogę mieć? Nie, 6, jak będziesz miał koło już powyżej 7, to już to też może wchodzić ci No te właśnie, ograniczenie. widzicie, ale te słabe mogliby to jednak 6,5, zwiększyć. ja się 6,5 testowałem, to Puszczały. jest jedyna najwyższa, która działa. Ale ten kodek, ten nowy od tego RTX-owy, to muszę przyznać elegancko. Uważajcie, gdzie Używasz? są? No używam, bo ja z jednego kompa W tym to domku są. W tym domku? jest elegancko. Chyba tam. Tak, tylko strzelają tam gdzieś chyba w prawo. A, jest jest tak, tam. ściągnie? 250 Nie zaznaczyłem. udajcie strzału jeszcze. Czemu wy tam jesteście? Zaznaczcie ich. No zaznaczyłem. Tu czerwona budka mała. I tutaj gościu widzę właśnie go. Strzeliłem mu głowę właśnie. I po prawej gościu skacze. Tu go zaznaczam, tu tu jest jesteś? gościu. To ja, no. Tu nie było typa w tym? O kurde, może nalot być. O, fuck. Okno! Czekajcie, ja tą chatkę... Tu się granat sam rzuca. Co? Czemu się nie zbuliła od Panzerfausta? LOL? Nie idzie rozwalić domku z tego. Tak, granat się od razu rzuca. No ja też się właśnie pomyliłem wcześniej. No bo wyście trzymali go niby, chcieli się trzymać. No, że do ręki myślałem, że weźmie go pierw. O, W 255. oknie. Mam typka. Na torach jest. Dwóch gości jest za budynkiem. Strzelam do nich. Kurde, nie mam. Dostał dużo. Jeden był w oknie. Jeden ma ale- zbity Kurde, nie wiem, jak armor. to menu sprawdzać. O fuck, tu był Jest ktoś? z lewej strony domka, pancerz ma rozwalony. W oknie. Tam ktoś leży i się czołga ciągle. Dobra, Jest ja tam prawie podlecę. od wagonu. Tutaj Patty, ja ci powiem zaraz. Już Czekaj, tylko czekaj, się czekaj chwilę trochę. Dobra, ja jestem przy domku. O fuck, strzelają do mnie. A skąd? Za domka. z Nie, za drzwi. Jest w drzwiach. Dostał. Obity. Kurde, Chodzisz tam wbiłbym. gdzieś? Dobra, włażę. Dobra. Zajebiście. A kurde, dwóch jest! Chodzimy. O! Dobra, leży. Dobity. Jasiu, chodź, pomóż. Ale wysadziłem... Za domkiem! Jest zabity. Dobra, chyba padli. Ile tu rzeczy leży, ja pierdzielę. To była poważna operacja. Ja mogę to tak po prostu wszystko klikać? Czy on mi nagle coś Nie, powie? Nie, bo na gorsze powymieniasz niektóre rzeczy. Właśnie w tym jest problem. Że tego jest za dużo po prostu. Patrzcie, ile tu leży tego, Wywalaj na kurde. przykład amunicję do ogień. To jest pojebane. Klikamy. No uciekamy.
19 naboi sobie Nie zostawiłem. wiem, czy ja wziąłem. Kurde, no mam snajperkę bez amunicji. Słuchajcie, 18 jeszcze zostało. Jezu, Ja mam słabo. amunicję snajperską chyba, to ci przekażę zaraz. A nie, chyba nie mam. Amunicji snajperskiej nie mam, niestety. Mam coś takiego jak pistolet sygnałowy i paliwo. To nic nie... jeżeli się nazywa tylko sygnałowy, to nic nie daje, zupełnie. Okej. Tylko... To po co on w sumie jest? Żeby dać wam sygnał, że ja tu Nie, jestem. to jest takie, wiesz, że niby o, helikopterem dolećcie tutaj, bo jestem tu. To jest chuja, Aha. nikt tego tak nie robi, kurwa, pod Dobra, RP. podsumował, ulecz się. Goście A są, co? tutaj, 3-4, dawaj, jedziemy w nich? Nie, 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 gdzie? Patrz, Ale patrz, gdzie, tu są, gdzie? na dole. 3, 4, No ja nie... A tu! Dostał. A ja mam 3 naboje. I tu, zaraz pod nami, zniszczony ma pancerz. Oj, padłem, ale dostał mocno. jeden, zginął. Kurde, idą z boku, ja nie mam Zaznaczam amunicji go. prawie. Leży. Dobra. spadł. No, czołg spadł, Uważajcie, żeby do faktycznie. niego nie wleźli. Dobra, ja próbuję tu podnieść. Ktoś mnie podnieść? O, super, zajebiście. Jak się kładzie w tej grze? Na Z. Na Z. O kurde, nie mam By się pancerza, nie przydałaby nic. się jakaś amunicja, bo nie mam w ogóle. Dobiłam Wy do kolesia. kogoś strzelacie? Ktoś do mnie strzelił przed chwilą chyba. Kuźwa, nie Oj, mam Oj, zera. dostałam. Jest Górka, zaraz... Na górka, skalę, na górka, skalę. górka. Kurwa, te Ja się lutowanie mogę to jest leczyć. najgorszy system lutowania na świecie. No podnieś to. Dobra, zginął. Ktoś jeszcze tu strzela. Z drugiej strony, tu. Ja granaty im daję. Umieram. No musisz się wyczołgać stąd. Patty, odprawiam Tam jest ktoś- modły. O, Kurde, chodź. O fuck, dostałem, leżę. Dobra, Co ale wy jesteśmy oboje za drzewami, leżycie, nie że- widać nas. dobra, czekaj. Nie mam dymnych, żeby was Ktoś mnie zasłonić. podniesie, ale Już tu go nie chwila. ma, bo on jest za drzewami, nie przesuń się. widzi. Nie widzi. Dobra. Ale ciulsko, nie idzie, jak jest tak szybko, to Ogień, nie idzie ogień po idzie. prostu podnieść naboi potrzebnych. To jest głupie bardzo. No ale ten koleś tam jest, po drugiej stronie jeziora. Widzieliście go, czy nie? Ja nie widziałem. No on był gdzieś tam, teraz zaznaczam, ale... Mamy iść? Dobra, już ogień A za ten nami. czołg nie chcemy nim jechać? Czemu? Nie da się nim jechać? Kurde. Nie, Da nie. się! Biorę, tylko No to nie wiem bierz, czy ja mnie mam ogień paliwo. nie zje. O kurde! Palę się! Palę się! Dobra, my jesteśmy w Wyjeżdżaj, ja mam paliwka. Jak się Wyjadę. dolewa paliwo? Wyjechałem. Paliwo musi wyjść i po prostu ręcznie wlać. Czy I no, przy samochodzie. i no potrzebny jest ktoś do strzelania, bo ja go Widzę prowadzę. gościa, Też widzę. celony. To chodźcie ktoś do armaty i do tego. No idź, Patty, To idź, ja idź, idę. znikam sobie. No. Czekaj, jak się wchodzi? No na E. No ale nie da się. No od boku jakoś. O, O Jakoś kurde. wlazłem, ale nie Mam wiem, lufę. chyba na dowódcę. Ile masz paliwa? Otwieram safe. 40. Słuchajcie, Dobra, nas jest ja mam 100 czwórka. jakby co. Nas jest czwórka i tylko Ja mam trzech. jakieś takie działa, ale O, z dostaliśmy! przodu. Plecy, To Z plecy. tyłu. No. Ja się przodem ustawię, bo żeby z tyłu nie dostać. U góry na skalę. Dobra, schowam się do chaty. Ktoś dostał. Ale nie widzę, bo musisz do góry podjechać. Dobra, wysiadajcie, bo nas rozwalą. I do domu tu. Ej, ja nie mam w ogóle armora. No ja nie mam nic już prawie. O fuck, padłem. Chowam się. Uciekam z tego domu. Ja se walę w żyłę. Kurde, Agresywnie. koleś do mnie strzela. Aj, zabił mnie. Widzę ich? Tak, szkoda. Ja Dobra, już ich strzeliłem jakoś do niego strzelę. bardzo, odbiłem mu armor. Zaznaczam Leży. wam, gdzie są. Leży jeden. Hej, to mi troszeczkę bliżej. Dobijam go. Dużo obity na górze, 2. Dobity. Dwie. Zaznaczam, 200. zaznaczam. Dobra. Słuchajcie, Taka- został tylko jeden przy życiu. No to nie są gdzieś na górze. O! Nie, widzę go, widzę, jest. Masz go tam u góry. Dwóch tam jest. Dwóch. Podnieśli się. Zaznaczaj. Kurde, ja ich nie widzę. Schodzą w stąd. dół po skale, schodzą w dół po skale. Chodzą po skale. W którym miejscu, ale ja... 130 od Dawidka, 130 od To To Dawidka. chodź, Niklaus. Są na górze 120. Obiegają. A, tam są, dobra. Obiegają na E są.
Dawidek, wyjdź, oni są Jeden dalej. obity na dole przy domku. W domku jest chyba, weź w środku. O, wszedł, Dobra, ja mu wszedł do rozwalam niebieskiego dom. domku i zamknął Dobra, ja drzwi też za sobą. rozwalam. Niklas, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Góra, 3, 2, 1, walimy górę. Dostał. Dobra. Jeszcze O, raz. dwóch ich tam jest. Dostał. Dobra, dostał czekajcie, ode włażę. Tam na piętrze. Jeden rozwalony, Tu oknem chyba, Dawidek, wiesz? jeden rozwalony. Kurde, powalił mnie, ale dobra, jeszcze jeden został. Dawidek, po prawo, poza budynkiem. Dobra, Tu chyba dobił mnie. wyskoczył. Gdzie on jest? O! O, tu gdzie biegniesz, tą kolką? Kurde, jest przy moim trupie. No wal go, wal go, wal go! Nie, bo ja nie mam maszynowy żadnej, wiesz? Kurde, bele. Nie. Ach, Kurde. ale było Okej. tak Ale dobrze blisko. było. Drugie Dobra. miejsce. To była dobra giereczka. Czy ja 12 zobaczę kili. na przykład ile kili zrobiłem?